Assalawma áleykum, húrmetli student-jaslar hám de tıńlawshılar. Úshinshi kurs matematika tálim baǵdarı ushın kompleks ózgeriwshi funkciyalar teoriyasınan lekciyamızdı dawam etemiz. Búgingi ótiletuǵın temamız dárejeli funkciya hám Jukovskiy funkciyası. Dáslep dárejeli funkciya haqqında sóz etiledi. Meyli, mine, W teń Z tiń n dárejesi, mine, 2019-kórinisindegi dárejeli funkciya dep aytıladı. Bunda n natural san. Bul funkciya pútkil kompleks tegislikte anıqlanǵan bolıp, onı hár bir, kórip turǵanıńızday, mınanday tuwındıǵa iye. Demek, bul dárejeli funkciya pútkil kompleks tegislikte golomorf, n birden úlken hám de Z nolden ózgeshe bolsa, bul sáwlelendiriw, mine, kórip turǵanıńızday, tegislikti noldi alıp taslaǵan tegisliktiń hár bir noqatında konform sáwlelendiriw boladı eken. Endi CZ hám de CW tegislikte polyar koordinatalar kiritemiz. Demek, kórip turǵanıńızday, mine, mına Z tiń mına kórinisinde, W tiń mına kórinisinde. Nátiyjede, mine, 2.19 sáwlelendiriw mına kóriniske keledi tómendegishe. Bunnan, demek, mına rho teń mınaw, psi teń mınaw. Demek, nátiyjede, mine, polyar koordinatalar sistemasında, mine, mına kóriniste boladı eken. Dárejeli funkciya járdeminde orınlanatuǵın sáwlelendiriw Z teń nol noqatında múyeshi n márte arttırılǵan sebepli Z teń nol noqatı Z n sáwlelendiriwine konform bolmaydı. Dara jaǵdayda, mine, sáwlelendiriwdi qarap ótemiz. Mine, CZ tegisliginde, mine, nolden pi bóli n ge shekem, mine, múyesh sektordı, mine, kórip turǵanıńızday, joqarı yarım tegislikte sáwlelendiredi. Nol menen pidiń arasında sáwlelendiredi eken. Mine, sızılmada kórinip turıptı, mine, berilgen oblastıńızda, mine, mına kóriniste, mine, joqarı yarım tegislikte sáwlelendiredi. Bul jetinshi súwrette keltirilgen. Solay etip, Z dárejeli funkciyamız oblastta oblastqa sáwlelendiredi eken. Endi Jukovskiy funkciya haqqında sóz etemiz. Demek, mine, kórip turǵanıńızday, W teń bir bóli eki Z plyus bir bóli Z kórinistegi funkciya Jukovskiy funkciya dep aytıladı. Mine, kórip turǵanıńızday, 2.22 kórinistegi. Endi, álbette, bul funkciya qayerde anıqlanǵan? Mine, kórip turǵan nol degen tochka kirmeydi, sebebi funkciya nolde anıqlanbaǵan bolıp, hám usı kóplikte, demek, golomorf, mine, kórip turǵanıńızday, minus bir, nol, bir noqatların alıp taslaymız, sebebi tuwındısı nolge aylanadı. Sol sebepli, mine, usı kóplikte de hár bir noqatında konform boladı eken. Endi Z hám W ózgeriwshi polyar koordinatalarǵa ótip, túrlendiremiz. Mine, kórip turǵanıńızday, aparıp qoyıp, demek, bunnan, mine, mına kóriniske keledi, mine. Hám mine, demek, haqıyqıy bólegin haqıyqıy bólegi, jorama bólegin jorama bólegin teńlestiremiz. Sonda, mine, 2.23-i kelip shıǵadı. Bizler kóbirek konform sáwlelendirgende usı kórinisinen derlik paydalanamız. Bunnan, demek, 2.22 sáwlelendiriwi, 2.23 sáwlelendiriwi alınıp kelindi. Demek, bul 2.23-ten paydalanıp tómendegi nátiyjelerge qarap ótemiz. Birinshi, CZ tegisliktegi racio rhoǵa teń bolǵan, rho nol menen birge teń bolǵan, mine, mına sheńberdi qarayıq. Endi bılayınsha alǵanda modul Z birden kishi. Demek, Jukovskiy funkciya tásirinde bul sheńber Z tegisliginde, mine, kórip tursızlar, iymegirlikte sáwlelenedi. Demek, aparıp qoyıp atırmız. Mine. Onda hám mına A rho, mınanı V rho dep belgilep alsaq, kórip turǵanıńızday, mına fokuslar minus bir, plyus bir noqatlarında bolǵan, yarım kósherleri AR hám VR bolǵan ellipske iye bolamız. Solay etip, Jukovskiy funkciya CZ tegisliktegi radiusı rho bolǵan, mına, sheńberdi ellipske sáwlelendiredi eken. Ekinshi jaǵday, demek, Z tegislikte radiusı rho, rho, álbette, birden úlken, demek, birlik sheńberdiń sırtı dep aytsań boladı. Mine, qarayıq. Demek, bul jaǵdayda Jukovskiy funkciya sheńberdi ellipske sáwlelendiredi. Demek, dál ózi joqarıdaǵı ámeldi qaytalasaq, ellipske sáwlelendiredi. Endi rho teń bir bolǵan jaǵdayda qaraymız. Bul jaǵdayda Jukovskiy funkciyası, mine, kórip turǵanıńızday, mine, mına kóriniske u teń kosinus fi, al v bolsa nolge teń. Bul neniń esabınan? Ronıń ornına birdi qoyǵan esabınan. Qarap otırsaq, bul minus 1, 1 degen kesimdegi ne qıladı eken? Sáwlelendiredi eken. Úshinshi. Demek, SZ tegislikte, mine, kórip turǵanıńızday, nurdı qarayıq. Bul múyesh alfaǵa teń bolǵan nurdı. Demek, buǵan Jukovskiy funkciyanı tásirlendirsek, mine, u teń, mine, v teń. Demek, onda mine, mına kóriniste kórip turǵanıńızday, 2,26 kórinisindegi, mine, giperbolaǵa sáwlelenedi eken. Eger de alfa 0 menen pi bólip 2 bolǵanda, giperbolanıń oń tarmaǵı hám joqarı oń tarmaq bóleginen ibarat boladı eken. Demek, qarap otırǵanımızda, demek, giperbolaǵa sáwlelenedi. Demek, Jukovskiy funkciyası Z tegisliktegi nurdı giperbolaǵa sáwlelendiredi. Endi mısal qarap óteyik. Jukovskiy funkciya arqalı Z tegisliginde mına doǵanıń obrazın tabıń. Mine, tikkeley esaplawlar járdeminde qarap ótsek, onıń obrazı mine mına kóriniske iye eken. Sonıń menen búgingi temamız juwmaqlandı. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Mine, kórip turǵanıńızday, óz betinshe islew ushın shınıǵıwlar hám keltirdim.